un amour bleu de mer, étranglé d'amulettes et de fétiches sonores. C'était vide pétrifié de cristal et de sel, au relief des récifs à repriser les vagues. Les éphémères beautés des chutes entrebâillées, le départ de nos pans et de nos flamants roses inversait le message des premières hirondelles. Et nos mains voyageuses vanaient les pierreries, l'orfèvrerie des astres, l'addiction braconnière des vents contrebandiers, l'addiction braconnière des vents contrebandiers. Par des chemins usés, les jeux de mon enfance, les nœuds de ma jeunesse, les feux d'adolescence, je retresse et détresse les frêles synapses du temps. Les aboiements des vagues, surchauffés de vent fou, rallument d'antiques voix qui m'aiguisent à tue-tête de tempêtes excentriques aux élans de mon chien. Hors de mes parenthèses, je repère des jalons, un champ de référence où se taisent quelque peu les ténèbres du midi. Mes cris d'incertitude, mes gestes en voyage, et l'horizon explose de lueurs inaccessibles, ponctuation arrogante. Aux stridences des éclairs, mes graffitis nerveux, mes passions carnassières, un incendie d'images sous la pureté des flammes, l'inflexion de mes rêves aux jointures du silence. Par les chemins usés, les jeux de mon enfance, les nœuds de ma jeunesse, les feux d'adolescence, je retresse et détresse les frêles synapses du temps. Noari. Noari, en saracolé, ça veut dire bienvenue.
Le saracolé, c'est une langue qu'on parle dans l'ancien empire mandingue, au Mali. Et on parle saracolé aussi un petit peu au Sénégal. Au Sénégal, on parle surtout le Wolof. D'ailleurs, Sénégal en Wolof, ça veut dire notre pirogue. Plutôt Sonogal. Alors aujourd'hui, si j'osais le métissage saracolé Wolof, je vous dirais Noari Sonogal, qui voudrait dire à peu près ceci. Bienvenue à bord de notre pirogue, avec laquelle nous avons commencé à descendre le fleuve de la poésie afro-caribéenne, grâce à 3 poèmes haïtiens, le poète de René de Pestre, et les 2 suivants sont de Franck Étienne. À présent, nous allons chanter un poème ivoirien de Tanella Boni. Ici, il n'y a pas de paroles heureuses, il y a des rires et des larmes qui marient leurs rythmes ensemble à la tombée du matin. Il y a la bêtise humaine qui n'est plus un mot, c'est l'air qui tue sans en avoir l'air jamais. L'homme et la femme à coups de bombes insecticides. Il y a la foutaise, ce cri de victoire sur les forces occultes du silence. Car une peau de femme est un conte inattendu que les savants du monde entier ne seront jamais déchiffrés. Car une peau de femme est un conte inattendu que les savants du monde entier ne seront jamais déchiffrés. Aujourd'hui, nos chemins de traverse d'Abidjan à Kupela sont recouverts de cendres et de larmes. Le revers de la poussière de brume qui part à la chasse, au bon grain et à l'ivraie. Nos chemins de jeu avec leurs haltes improvisées, de Bouaké à Korogo, de Ferké à Bobo, n'était-il qu'un leurre? Aujourd'hui, les yeux du pays ont peur des herbes folles. Il faut les arracher au plus vite, il faut couper au carré, il faut mettre le feu aux cendres, afin que la jachère perde à jamais le lien de la sève nourricière à la terre sans frontières, afin que la jachère perde à jamais le lien de la sève nourricière à la terre sans frontières. Merci beaucoup. Et à présent, nous allons revenir un petit peu vers chez moi, en Seine-Saint-Denis, avec un poème d'un monsieur qui s'appelait Eugène-Émile Paul Grindel. Alors quand on s'appelle grain d'orge ou grain d'avoine, c'est pas compliqué. On se met en terre et avec de l'eau comme on a en ce moment et puis un peu de soleil, eh bien il arrive qu'un jour on devienne un bel épi. En revanche, quand on s'appelle Grindel,
là il se peut que les ailes se mettent à pousser. Ce grand aile-là, c'est ce qui lui arriva. Les ailes se mirent à pousser et il s'envola. Il s'envola si haut qu'il devint l'élu. L'élu de quoi, vous me direz? Eh bien, il devint l'élu de l'art. Il devint Éluard. Poème d'espoir de Paul Éluard et un sourire. La nuit n'est jamais complète. Il y a toujours, puisque je le dis, puisque je l'affirme, au bout du chagrin, une fenêtre ouverte, une fenêtre éclairée. Il y a toujours un rêve qui veille, désir à combler, fin à satisfaire. Il y a toujours un rêve qui veille, un cœur généreux, une main tendue, une main tendue, une main ouverte. Il y a toujours un rêve qui veille, les yeux attentifs, une vie, la vie à se partager. Merci beaucoup. À nouveau de Paul Éluard, Le sourd et l'aveugle. Gagnerons-nous la mer avec des cloches dans nos poches, avec le bruit de la mer dans la mer, ou bien serons-nous les porteurs d'une eau plus pure et silencieuse, l'eau se frottant les mains aiguise des couteaux. Les guerriers ont trouvé leurs armes dans les flots, et le bruit de leurs coups est semblable à celui des rochers défonçant dans la nuit les bateaux. C'est la tempête et le tonnerre, pourquoi pas le silence du déluge? Car nous avons en nous tout l'espace rêvé pour le plus grand silence, et nous respirerons comme le vent des mers terribles, comme le vent qui rampe lentement sur tous les horizons, comme le vent
qui rampe lentement sur tous les horizons. Merci beaucoup. Quand on se promène dans l'abécédaire d'Aimé Césaire, à la lettre E, on y trouve Éluard. Alors voilà, la transition est facile. Aimé Césaire, le tam-tam 2, spécialement dédicacé à monsieur Tam-Tam Isier. Petit pas, petit pas, petit pas, petit pas, petit pas de roulement à billes. Petit pas de pluie de chenilles. Petit pas de gorgée de lait. Petit pas de secousse sismique, les ignames dans le sol. Marche à grands pas de trouée d'étoiles. Marche à grands pas de trouée de nuit. De trouée de Sainte Mère de Dieu. Alléluia, tam tam. Alléluia, tam tam. À petit pas, petit pas. Petit pas, petit pas de roulement à billes. Petit pas de pluie de chenilles. Petit pas de secousse sismique, les ignames dans le sol. Marche à grands pas de trouée de paroles. Trouée de paroles dans un gosier de bègue. Orgasme des pollutions saintes. Alléluia, tam tam. Alléluia, tam tam. À petit pas, petit pas. À petit pas, petit pas. Petit pas, petit pas. Petit pas, petit pas. À petit pas, petit pas. À petit pas, petit pas. À nouveau d'Aimé Césaire, le mot macumba. Mais c'est vrai que, je ne sais pas si vous avez remarqué, on n'a pas tous les jours la chance d'avoir dans une chanson orgasme des pollutions saintes. Élégant quand même, non? Il faut rendre à Césaire ce qui appartient à... Voilà. On a un peu impressionné, c'est la première fois qu'on joue à Bercy. C'est ce qu'on s'était dit au mois de juin. On a joué pas très loin d'ici, au théâtre de l'Île Saint-Louis. Et on s'est dit, oui,
Bercy était complet, mais en principe, on le fait l'an prochain. Voilà. Voilà, j'ai donc pas menti. Eh bien, j'aurai avec une guitare à peu près comme ça, quoi. Le mot Macumba. Le mot est père, le mot est mère, le mot est mère des saints. Avec le mot couresse, on peut traverser un fleuve peuplé de caïmans. Il m'arrive de dessiner un mot sur le sol, et avec un mot frais, on peut traverser le désert d'une journée. Le mot, il y a des mots iguanes, il y a des mots Shango, il y a des mots bâton de nage pour écarter les squales. Il y a des mots d'ombre avec des réveils en colère d'étincelles. Il y a des mots subtils, ceux-là sont des mots phasmes. Il m'arrive de nager de ruse sur le dos d'un mot dauphin. Merci beaucoup. Je lui dirai, ça va le toucher. Un autre poème martiniquais, mais d'Édouard Glissant, celui-ci. Ça s'intitule « J'écris en toi la musique ».
J'écris en toi la musique de toutes branches graves ou bleues. Nous éclairons de nos mollos qui tremblent. Nous avons froid de la même beauté. Le pays brun, brun, indélacé, ce qu'hier tu portais, ce qu'hier tu portais à charge sur ta rivière débordée. J'écris en toi la musique de toutes branches graves ou bleues. Nous éclairons de nos mollos qui tremblent. Et ta main rameuse de ces rumeurs en nouveauté. Tu t'émerveilles de brûler plus que les vieux encens. J'écris en toi la musique de toutes branches graves ou bleues. Nous éclairons de nos mollos qui tremblent. Nous éclairons de nos mollos qui tremblent. La plupart des gens ont rencontré, je ne sais pas vous, mais la plupart des gens ont rencontré Robert Desnos grâce à une fourmi. Laquelle ? Bien, celle de 18 mètres qui n'existe pas. Et pourquoi pas, dit le poème. Moi, Desnos, je ne l'ai pas rencontré comme ça. Je l'ai rencontré dans le métro, grâce à la RATP qui, lors d'un printemps des poètes, a eu la bonne idée d'afficher dans le fond du compartiment le poème de la rue de Bagnolet. Et au fur et à mesure que le métro avançait, je découvrais ce poème. Et à un moment, donc le métro s'est arrêté, la porte du compartiment s'est ouverte. Un petit Roumain est entré avec son petit accordéon de roumain. Et puis, il a commencé à jouer sa petite chanson de roumain. Et je me suis imaginé que c'était Robert Desnos qui nous donnait rendez-vous tous les trois, le poème, le petit Roumain et moi, pour qu'aujourd'hui, 16 février 2007, je vienne chanter ici à Bercy, devant une foule en délire, le poème de la rue de Bagnolet. Le soleil de la rue de Bagnolet n'est pas un soleil comme les autres. Il se baigne dans le ruisseau, il se coiffe avec un seau, tout comme les autres. Mais quand il caresse mes épaules, c'est bien lui et pas un autre, le soleil de la rue de Bagnolet.
soleil comme les autres. Il se baigne dans le ruisseau, il se coiffe avec un seau, tout comme les autres. Mais quand il caresse mes épaules, c'est bien lui et pas un autre. Le soleil de la rue de Bagnolet qui conduit son cabriolet. Soleil du bruit des Fahrenheim, c'est connu. Soleil de la rue de Bagnolet qui conduit son cabriolet ailleurs qu'aux portes des palais. Soleil, soleil, ni beau ni laid, soleil d'hiver et de printemps, soleil tout drôle et tout content. Soleil de la rue de Bagnolet, pas comme les autres, pas comme les autres. Allez danse mon beau soleil, danse. Soleil, soleil, ni beau ni laid, soleil d'hiver et de printemps, soleil tout drôle et tout content. Soleil de la rue de Bagnolet, pas comme les autres, pas comme les autres. Allez danse mon beau soleil, danse. C'est un poème de René Depestre, haïtien. Celui que nous allons chanter à présent est donc le fameux poème de Léon Gontran Damas, Guyane. Si depuis peu. Si depuis peu, je trouve à ta larme en détresse le goût acre de l'eau, de sang mêlé des trois fleuves. C'est qu'il est midi pour deux, midi qui ne connaît ni Angélus ni crépuscule. Midi qui se rit d'avant, midi qui se rit d'après, midi vieux de temps, tant de midi. Midi qui échappe à son ombre, midi qui ramène un soir la pirogue aux deux pagaies créoles. Pirogue, pirogue, midi qui ramène à soi la pirogue et qui la ramène sur la digue, dominant de haut et de loin l'eau de sang mêlée des trois fleuves, dont alarme en détresse a depuis peu ce goût acre que je lui trouve
lui trouverai. Aussi longtemps que je ne serai point seul à danser au soleil, debout dans ma triple fierté de s'en mêler. Sans mêler, sans mêler, sans mêler. Ah, sans mêler, sans mêler, sans mêler. Sans mêler, sans mêler, sans mêler. Sans mêler, sans mêler, sans mêler. À présent, direction le Sénégal, d'où tout ça est parti. De Gorée, un poème de Charles Carrère. Le poème s'intitule Griot. Et j'aimerais répondre à Jean-Pierre l'éclairagiste, qui me posait la question tout à l'heure, mais griot, ça a à voir avec le temps des cerises? Est-ce que le griot, c'est le mari de la griotte? Non, Jean-Pierre, c'est pas ça. Donc voilà donc le temps des griots. Griot, griot, griot. Griot, griot, griot. Par 3 fois je te nomme. Verbe sous la dune, toujours verte frisson, sous l'espérance des moissons. Tam tam au cœur des combats, par 3 fois je te nomme. Caresse sur le flanc des gazelles, vent qui chevauche l'écume, soleil sur les nuages, par 3 fois je te nomme. Griot, griot, griot. Griot, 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 par 3 fois je te nomme. Sanglots sur la fine corde du ralampou, sur la peau du tam-tam, pagne sur les reins nubiles, par 3 fois je te nomme. Couleur de feu, lueur de sang, senteur d'épices, verbe force, verbe vie, par 3 fois je te nomme. Enseigne-moi la parole joyeuse qui donne aux mots obliques le sens vertical de la pensée. Griot, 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 par 3 fois je te nomme. Griot, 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 par 3 fois je te nomme. Caresse sur le flanc des gazelles, vent qui chevauche l'écume, soleil sur les nuages, par 3 fois je te nomme. Griot, griot, griot,
par 3 fois je te nomme. Couleur de feu, lueur de sang, senteur d'épices, verbe force, verbe vie, par 3 fois je te nomme. Griot, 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 par 3 fois je te nomme. Griot, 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 par 3 fois je te nomme. Merci beaucoup. Alors, puisque maintenant il a son pont, on va pouvoir traverser la Seine grâce à lui. C'est ce que je vais faire. Je traverse la Seine grâce à lui. C'est le pont Léopold Sédar Senghor. Son poème s'intitule « L'ouragan ». L'ouragan, l'ouragan arrache tout autour de moi. Et l'ouragan arrache en moi feuilles et paroles futiles. Des tourbillons de passion sifflent en silence. Mais paix sur la tornade sèche, sur la fuite de l'hivernage. Toi, vent ardent, vent pur, vent de belle saison, brûle, brûle toute fleur, toute pensée vaine. Quand retombe le sable sur les dunes du cœur, servante, suspends ton geste de statue. Et vous, enfants, vos jeux et vos rires d'ivoire. Toi, qu'elle consume ta voix avec ta chair, qu'elle sèche le parfum de ton corps. La flamme qui illumine ma nuit, comme une colonne et comme une palme, embrase mes lèvres de sang. Esprit, souffle sur les cordes de ma cora, que s'élève mon chant aussi pur que l'or de Galam, que s'élève mon chant aussi pur que l'or de Galam. Merci beaucoup.
J'ai recueilli ton rire dans la bouche du marché. J'ai ramassé les éclats de ton rire dans les chansons d'Abidjan. J'ai poussé la porte de ton rire pour approcher la divinité des femmes. J'ai aimé ton rire. J'ai sonné la cloche de ton rire au plus haut des arbres musiciens. J'ai aimé ton rire comme un chagrin défenestré, comme un trésor de guerre, fleuve frontalier où navigue la pirogue de la joie. C'est tout cela que j'ai trouvé quand j'ai enjambé la lagune, comme un revenant, comme un revenant. Merci beaucoup. Il s'agit d'un poème guadeloupéen d'Ernest Pépin. Voilà donc que maintenant, pour des raisons techniques, je vais vous raconter une histoire. En fait, je vous parlais du pont Léopold Sédar Senghor tout à l'heure. En fait, c'est parce que je me promenais avec un ami poète il y a quelque temps sur les bords de Seine, le jour où j'ai acheté justement la petite bande dessinée Tout sur le Sénégal, où j'ai appris que Sunugal voulait dire Sénégal en Wolof. Donc on se promenait sur les berges, on faisait les bouquinistes comme ça. Et à un moment, donc, le poète Jean-Claude Touzeil s'adresse à moi dans ces termes. Gérard, est-ce qu'une mer d'huile favorise la pêche à la sardine? Je l'ai regardé, je me suis dit, ça va mieux Jean-Claude quand même. L'air de Paris te fait du bien. Et puis on continue d'avancer comme ça sur les bords de Seine, et à un moment, il s'adresse à moi une seconde fois et il me dit, Gérard, est-ce qu'il existe un insecticide contre les bateaux-mouches? Je lui dis, ça va de mieux en mieux, et c'est à ce moment-là que nous avons enjambé, pas la lagune, mais le pont Léopold Sédar Senghor. Voilà, donc, en fait, pour des raisons techniques, nous allons reprendre le cours du spectacle avec un poème d'Aimé Césaire qui s'intitule « Le blues de la pluie, aguacero ». Aguacero, beau musicien, au pied d'un arbre dévêtu, parmi les harmonies perdues, parmi nos mains de défaite,
parmi nos mémoires des fêtes et des peuples de force étrange. Nous laissions pendre nos yeux et Natal, dénouant la longe d'une douleur, nous pleurions. Le blues de la pluie, aguacero, beau musicien. Au pied d'un arbre dévêtu, parmi les âmes nues perdues, parmi nos mains de défaite, parmi nos mémoires défaites, nous pleurions. Aguacero, beau musicien. Beau musicien, oiseau trompette. Beau musicien, piano. Beau musicien, tambourier. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Bien, un vrai tour de chant de poésie afro-caribéenne, ça doit en général se terminer par un poème québécois. Donc voilà, celui-ci n'échappe pas à la règle. C'est un poème de Paul Morin. Ça se situe à Ayoub, dans le cimetière d'Ayoub, à l'époque où Istanbul s'appelait Constantinople, le cimetière d'Ayoub.
vrai cimetière des Youbes, où tout murmure, chante, bouge. Le rossignol près du caroube, le bulbul dans le cèdre rouge. La palmée du cyprès si près que dans l'air mou nocturne calme. La palme se mêle au cyprès, le cyprès s'enlace à la palme. Des pans perchés sur chaque pan, des colombes sur chaque tombe. La colombe roucoule au pan, le pan éblouit la colombe. Au frais cimetière des Youbes, des voix grésillent en tous sens. Un parfum comme un cri s'exhale. Est-ce le grillon ou l'encens, la mer sandale ou la cigale, l'héliotrope ou le lilas qui déchire les ombres noires? Que des pigeons gonflés là argentent de leur trajectoire. Au frais cimetière des Youbes, quand le croissant plane sur Constantinople qui se dort, quand le soir en turban azur se reflète dans le Bosphore, il sait que les morts pleins d'ennui, tous ces vieux pachas sans royaume, aiment se promener la nuit dans le jardin bleu des fantômes. Au frais cimetière des Youbes, de voix grésillent en tous sens. Au frais cimetière des Youbes, des Youbes, des Youbes. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Nous remercions toute l'équipe pour cet accueil. Voilà, nous avons été un peu stressés ce matin à cause de l'événement sur le périphérique. On est arrivé à l'heure. Ben voilà, donc ça s'est bien passé. Et bien voilà, grâce à cette équipe du ministère, alors on tient à la remercier. Voilà, merci beaucoup.
pour faire un poète, il faut un homme. Et une femme. Et puis, un flamboyant en fleurs. Mais le flamboyant peut suffire si l'homme et la femme tardent trop à fêter le prodige du sang. Merci beaucoup. Ça donne soif le soleil. Particulièrement celui-ci. Mais ça donne pas forcément une soif d'eau, ça peut donner une soif d'autre chose. Ça peut donner une soif. Soif de vin. Robert Desnos aimait beaucoup le vin, particulièrement le vin de Bordeaux. Ça c'est un corbière, il faut avec. Je dis ça parce que tout à l'heure, je vous parlais de la filiation entre Éluard et Aimé Césaire. Eh bien, il y a un peu la même filiation entre Robert Desnos et Léon Gontran Damas. Et c'est drôle parce que, au fur et à mesure que je construisais ce tour de chant autour des poètes surréalistes et poètes de la négritude, je me suis rendu compte que mon père avait 3 prénoms de poètes. Robert, comme Desnos, Léon, comme Léon Gontran Damas, et Aimé comme Césaire. Voilà. Il se trouve que mon père avait, comment dirais-je, un point commun avec Robert et Léon, c'est qu'il aimait bien le Félico lui aussi. Il aimait cette musique-là. Alors je ne sais pas où se sont rencontrés Robert Desnos et puis Léon Gontran Damas. Je ne sais pas si c'était rue de Bagnolet, mais je sais bien qu'un jour, ils ont eu la bonne idée de trinquer à la poésie. En tous les cas, c'est pas du Bordeaux, c'est du Corbière. J'aimerais vous dire qu'à Lézignan-Corbière, la rue Pablo Neruda n'a pas 100 mètres de long, ni plus de 5 de large. Mais que pour y tenir ensemble, doivent se serrer un boulanger, un peintre, un plombier, un coiffeur, un conseiller financier et un flambant cardiologue. À eux 6, ils rattachent l'équipée de la vigne et des vents à la locomotive d'un auteur chilien, d'odes élémentaires et de chant général de la vie. La rue Pablo Neruda rattache l'équipée de la vigne et des vents à la locomotive d'un auteur chilien, d'ode élémentaire et de chant général de la vie. Et la rue Pablo Neruda escorte l'étoile de la poésie jusqu'à la gare australe des passants. La rue sent les fleurs et le pain frais. La rue femelle offre à qui veut la prendre un électrochoc qui le protège de lui-même. La nuit, les yeux pleins de larmes d'enfants, la rue Pablo Neruda raconte l'aventure de nos rêves en morceaux.